Osacha no mukungu. Tali umukungu no mukungu. Yeah, it is an agreement of those two, a man and woman, to come together. Na inde babereamo, bamenyeamo, barosie nkeyo egwendere kobenka. Pastor ngaibono umwana issue yabane guchiarwira. Issue ya manyete nabantu bako bayiga barosie ngabatanga nche amisi to iwanane na karone gatorosi bone nketo gukwanira. Abantu batanga amisi umaye to machere ntwaye. Twakoire emetinyi kianda yoka. Itotegete koranga omachere twariete no yogosa gose no yoki. Bono akaronta geteko kwanza libori elio. Igongo tebanga esababu yomonene kubeke nyuomo. Kusekoro iganye begete egerenkeyo for reproduction. Nyasaye ngo ale ase kitabu kelia no isako some kitabu kya Colossians chapter 1 ogende osome 28 igago tebanga elio Nyasaye igago siseni omuntu igamutunga ekero bali amobune amate ende Bible bamenteke no isako soma Genesis chapter 1 verse 27 to 28 yego tebanga elio Nyasaye gateba tigatokoro omuntu asomugweka noito ogosoma 28 ya tebanga Nyasaye akamusisenia mwanya bantu akamotebya muibule mokore gento kie momenteke igo gwanja kwa Nyasaye kubeke nkaroro gose kubeke nyomaroro igaga netinga mwanya bantu a point number yemo among the many points nelinga mwanya bantu baibule bamenteke barosie gesaku lakini rende naende kertu kurigereria marika Nyasaye kurwase kitabu kerokyo nkerengo cha kuwanja gosoma amangana ago tochanda mono abantu bakurukwa baba Kristo babembaba buna abantu banyomanire limo abantu ko bagochaka kubara umutyenyu mutangani mutyenyuka buna nje nanyomete garanyoma nanyomete mukungu Grace nero mukungu ona nanyomete kurumagenje ekero namoretete abantu ko bari kubara umutyenyu mutangani uyu kabiri uyu gatatu bakorata yani tarachaka kubimba baranga igo bono kindi nkiyo naindi tukanyora bakongo bokaiga abana tokonyora bagukwa abantu bamanye guchaka ngabono machuka iga yani bagucha abunka bakuburinga ga nukuragira guka yani nukuragira guka kesa kwa tutikita ukagenda makenje bunankanga ukajikoreta umukungu bakuburinga nukuragira umategera bakuburinga nukuragira guka iko nando ugo ichuri ko kimoino to iko tuna bakukora na nukuragira rinde nako ngenje y'abantu banarite gukwana bari gonda keteko teba iga tari bantu bonsi Nyasaye akorete yani atungete bakobe nyoma Bible egetabu ngere nasoma gikunga Matayo unabona onkerega Matayo 19 asori oboriri boriri tari rasima bantu Bible tari rasima bantu bamente kasomuji ekyagara kero omuntu bari no musacho yana mukaye nainde bakabana Nyasaye eyige kurukwe a complete family babwata ase bamenyete lakini kitabu keke goteba iga igubune goteba iga se kitabu keke Matayo 19 korende nje na abatebiri oyo uratige mukaye otatiga ase nkenjo yobotomani na kunywa moyonde oyotomanire naende oyo uranyome omukungu oyo otigirwe otumanire ikomi yateba egarrabuya aborokigwa bakamotebya amangana igoro y'omuntu na mukaye kurabe karabe engenjeye tegwenere tikonyoma ikomi nemo kurende akabatebya tari bonsi baranyare gwanja ringaniri otatiga abo bayirwe naki mbara abagomba igwa bono nonta keteko so monta kereta to motegere andi buna kwa boriri erije 12 yego tebanga mbare naki mbare abagomba abata iburi twebo abantu mbaro bara abagomba
nabanyoma nababeamo mwana mba koibora nabariye kwerende yetigere bari mwana tagoja igara nabagomba bakora kintu gike nabamenyamo nabo bakorukwe family bari musacha n'umukungu na Yesu narime yabo ni amate lakini urojonye bari bagomba mba koibora ando munyagoteba na ende mbari abagomba abantu bagomba etie iga abantu mbari bakorukwa barogi banjete gochanda abantu bababwata bantabumba koibora amisi nabo mukunyoma na mukao bunabona mukao ngyaguruka karumura nabo muko soke kenyuru momenye kenyuru bantu batanjeti momenye bamanya ko batumira amatemo abarogi mbaro bakubwatinda bagatai akaro babagomba iri bana kubatengera bakubarama igama likako tebanga mbaleo abagomba abantu bagomba etie na indi mbale na indi mbaro abagomba abe koreta abanyene ko babagomba asengenjo yoboruoti bwa igoro abantu mbaro na barabwo besareti igo ekaro besareti bono natusababuire mwana tagoja na tutake bikone bibe mwana tagoje jegera abantu mbekoretebo na abandi mbareo abantu basariti na abandi mbareo nyasa atungete engenjo baba bagomba igo naboko nyori amate echandikete mona buna bono oyoburi riswali eri ababuri buya abantu mbareo bamenyete meje myaka 10 myaka 20 mwana tanagoja batemire gokore bikone bakoryo mwana igonta keteko gotebyo motegereriga abana tari ayobwate oyo korwa abana Nyasaye aba bakona kogosekeranga turi koibora batayibononye mubwata abananga mira sana pasta asante sana nagote umoncho murigerenga abageni twari gusangana barabo Pastor Machuka uyitogera tokosanga munere ngo monyerenga Pastor Joyce Matara nero nyale ko bawikirana ime studio kirenge keneno kwendekina tonyere ko batoko biko bosera bwabene ase chinga chito elinde chinga chito jana koba chomorembe kirima naburi pasta nanga da kwana nga ekirenge kenene kenyomo is for productivity gote reproduction kolengana no muruburi Nyasaye bona liboli lina tokara kubolinga mparoro banyoma ne kiro kende batara ikera nande bagotenga bono koranga inyomeye koranga yaringi no muruburi kolenga no muruburi Nyasaye kwera ntura ikirania eira nekirenge kenekeria amarika goteba kire ekenene ase enyomo tokwenda somuti mukomo kento kwirana gwerana tore na Pastor Joyce Matara utugo gusanga amonere genyora chinga kibune china gusanga kerenge kiago gwetera ase mitanda yeito nabo gwetera sina ba SMS yere ase etivi yago toska to kendale gwerana tore asigeka getari getambe Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Nyabeta kila ritu kuri wiki kurwa Jumatatu wiki Ijumaa chinsa 2:30 Chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko lyo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwito ucyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kidiage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabisi cyite cyo tuka kinsamo kiri cha empathy ekeroko genda nyakoe gose wakesimi wetera sinamba enoti sana ibire inye isato isana nemo ibire isatu isana nesato isana ibire ayem teni tushare kila ambacho mko nacho tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo nabo gwikirana nekewa kyao ky'ubwanjani bunabone endagera chianga ibirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu w'igukabere umwaka w'ibiciro 2024
eyokubahorokia obwanchani abanabo Keumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisi Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Ndizi TV, obwansu bwomogusi. Asante sana mwanchumo ligire twagatenga abageni baitu bono SAP ya very complete sana. Karibu sana Pastor Joyce. Amina. Biore. Bia mono. Koranga ukoro isiko ye county ya Kisii bon. Twagatenga ense ya monenu so bono tema nagia nyarega. Yonde mire ya Kisii county. Yes. Wana sengincho ye mirobe ne murajatwa. Wana batagara limo gutwabira. Ya saba isenie kubwa monongo gwata tolegenteke muna jinsa kiro. Asante sana. Karibu sana kwa jora tuwa kuna mirelitengo. Tuwa kwa batu kwanera higoro ya enyuomo anene chinga chito. Ibori nene umwanchu murigere kuboringa enyuma ningi. Kuna tuwa bekire obosera akeigo. Kuna tuwa tebanga mbaroro banyuma nire Pastor Joyce. Barigere ya samariko bateberenga ekerenge kene no mosacha no mokungu bagotiga aba ibori babo no go chama singencho yoko gwaterana napo igo basare ensenyar ko bikobucha ine mosacha nararo no mukungu barasenyuma batarayikirania ikirenga kiri baime yaba kuna kwerera nga okoranga umwana gotacha gose gotatoka asengeye ntorayikirania ira nekirenge kene kinyu no twaringega karibu sana tigete bono chakirega bia mono sana bono gwetera asenyuma nyasawo nyebege to buruso mona nene rurweto mukungu no musacha igo umukungu no musacha ekeroba umiranete amo nechira cyabo ko cyarenge ngo kuumirana no komenya ege kogero komenya kwa abantu babere omonene ga kuri comment ko rwase gitabu kiriyo ko ngumurandia ago teba nga igere biya ko babere inyeke mukianda igere biya ko babere ko bwoyo mo ekyagera abantu abambanyore ngegingiya ase mirimo yawo bagokora igo bone mirimo yawo bakorire nonye umwana tarabo borogu babeire kombandi oni bari babere nekerenga Kenya sae igo kyarenga abantu babe babere abantu gotatwara matunda eyiterie ngenchana nekerenga Kenya sae kyarenge nga abantu babere bamenyamo ekero bamenyiramo mukungu no musacha amangana ya matunda teri igoro yabo igegere igoro ya Nyasaye ege kogera nyomo nene tarakwa nabwate saba ngo ikobe patient ege kogera Nyasaye nabwate miruberie miya asa abantu baye onye bana mbaraje iyo nakimi nyamanza bako manene akorora mabire ge kogera Nyasaye ka bana bubatabo yabeire biye kegera mabire babire omusaje oyo igakuru kumwanya abantu nekera bire mwanya abantu omusaje oyo no mukungu ko babeire babire igo barenka Yes. ekero barenka amachibu nigaro nga Joyce mwangu genda muomete igo bana abana nyamba agoja tayari gotolenga. Asante sana. Imbaraga yabona mwancho muligere ya Pastor Joyce onyana ko baga kuikirana me studio no tolepo igo na Pastor. Karibu sana Pastor ndonyara ko to kwana na into ensemo area ndonyara ko to katabanga abanta abange kubale asenyu abanga bara bakora ate bachingwa na Pastor chikura kona ngai esirimbye mocha nyevuge ga Pastor bata ngambisi na karoye karo karagenda seino namisi karagenda seino esirimbye ko ngairana ngana bakususana na sengencho abantu barasenyogo bametro gumuguri go korigire yes yo keno mwancho muri kinaro tolire tika ko semeri ngorokyo basi igonje nare koleta ogosemeri okuya asa abantu babiri onye matunda taraja takwe murunga dia soma nene ekyagera igoko bomoremereria no musaja to komanya gosena yotali na bana to komanya gosena mukungo otali na bana egente kenene murigiri Yesu musaraba uriyo bachagite ubuma bwaino ekera abana barache tutashukuru onye mba gocha kababa remereri ekyagera inunenka timo base kwirana timo base wechai omoyo bwokomenya Nyasaye na bwato murubiri na inche gona rekomenda akangaki uno murandi ominto Joyce mwango matarate vire tirirasima mwanya bantaibure keneswa omwana igare kewa na bagoteba nga iri Nyasaye akamusisinia igagoteba nga abana
tokonyora gusuru iburu tokonyora kurwa sichinda jaito igorore kewa nakina soma Genesis iri muchaka no ibere eyemo osome 26 goika abego tabanga Nyasaye akabasisenia yakubatenga muibure momenteke bona abana ngo bare kewa ekewa ekeru muntago ko ekegwa no muire nerio mukani nga yaya egetarikero kwale konga naendo nyetara ko ekegwa no muite toko muita iga abana tokonyora ni byegwa onye ntura nyora igo Nyasaye tarado sisini naende nakwa ne kebungo kerikyare nge matayo 10 ochakere kebungo gye 10 gotirimbuka nabo korra Nyasaye goteba ng'abantu taibonsi bakoibura mbararoro abagumba bekorire ko babagumba asinginje y'ugusaria emibiri mate nabo gusaria umubiri oyo amisi umwana kuburi nabo kuburukani umubiri oyo burukani buna nyaruka chiko nyakotengeja bara chiko nakuburukana iga onyora abana bagorire ndugira bona abugwe korire umubumba nurangiria barandi baba machuka bagosabiri ngoiburi nato sababa katuikaranse mwana tagoje abantu bandi imbareo ikemunge giyateba abarogi abantu bakorire ko babagomba abarogi mbayo mora amarogi narinzi agukubwata tuyibura bono gakubwatete turi gwechanda kija muri na Yesu nabandi imbareo Nyasaye atungete ngaba babagomba Yebono sana nale gorunga Zaki Dikutis kuruchinse mochi ya Malindi watching live au tawanga abantu gosenyo metabwatia bana nigegendere ko bagego chawa sana sebinyoro tomenyeta igona ale gotebanga omonene ga gotebanga omuntu guchayo omuntu ni ga guchayo omutungi oyo ekiagera Nyasaye egentaga nitia abantu ababiri okomenya kwa bamo ekiagera omuntu ekera ko boyomo iga gusinyo kwana nyumba so mba abantu baisikomba abasiko bajaya ngamuri abana muna pastor Machukateba Biblia egoteba ng'abana nebiyego bikurwa Nyasaye egitabu ya Zaburi 127 ekerogo some kebungu kiaye ogosoma ige egoteba eyisa otirimbo kenye egoteba ng'abana no mwando okurwa Nyasaye tali mwanya bantu obwata bana omuntu obwata abana Nyasaye na Nyasaye kanchire ko kwa abana tali asikinguru cyawo iwo barasi kinguru cyomonene asiki Nyasaye nero rweto moroberinga momenteke muichora asense onyora je tora ichoriense to basa buichaya kaye Nyasaye libaga kabomore mbereria erinde Nyasaye guseseni bieka ketanyarikane sukuru mwangu sukuru Mungu yande tabi Nyasaye biyamono egeko geranya kwankoriro umugomba elieta lya uli bako amena dio kai Sante sana la jona moseti kurubongonta nyalwari masaba otanga notore ime ya umoroberi ogosera bwenga na umwanchone dina sarange na abana baitu autabanga umusacha umukungu na abana autanga umusacha no mukungu nabo enyomo kolende abana no gosesenya kurwa asenya sai tusabere chinga chitu elinde chinyare ko bachigo chabumba bono igona ale goteo pastor abantu abange bakwerusi moyo ng'abanyombira abakungu bangire kunyora abana injeri ngane erigona ale kulira ni indibeka so busubwo monene ekiagera Nyasaye uyo tugusaba inyasaye utali konjoka inyasaye utali kwa ebuli yake bono tutagete kubatebya abana ba minto iga ebyegwe ebibya Nyasaye bigocha na maene Nyasaye era nabakwanete kiria isaitani okoreto ububasi mwanya bambi egeko era Nyasaye gatebete asigitabu Yesu buli amini egitabu kyo muchakane yamo elia Machukateba 27 igego tabanga Nyasaye akabasesenia akabatebi Bible bamenteke baichora sense elinde Nyasaye uyo seseneti abantu no muntu oye gakigetanya arika nonyore tubikira Nyasaye amamocho egeko gera Nyasaye na seseneti abantu Bible bamenteke konyaye turamenteka tigara sokwe obwigenwa egeko gera tochugwe ita tochugwe chaya tochugwe ngenta ngatubwati abana never ekero mole no musajo igoni igo moise ina abana no ni libweya asiki egeko gera ime ya nyomba nkobanga mule ime ya nyomba koragira mule ime ya nyomba ngokora mule communication lakini nyano umwana obabolire
ndigereria omusaraba okaribari bionsi bikonyarikana somonene. Vincent Kanyoru kuruchise mochira ndanya kwa gotabanonde imeya obosemia obuya bwoigoro bw'echinga chaitu kurinda basubati abangani babwe kurekania bacha barera batabanga umwana taranyara ko bagukira basta tuchakira kura ego ndamente ngaki umanyete bumaene enyomeye nyasaye bunanye begete kurwa somo gondo Eden igabwate sababu kisababu taliye moyo kabekirite nyoma Swali. enyo esababu ye motwaro nene nelinga muibuli for reproduction purposes. Yes. Another point for communication purposes. Yes. Oboyererania nyumba asungumuso nabo murabe muibura lakini kumuliyamo muko nakoteba ni ngoyonde uyonde uminto umade kwa mentiro umuntu amatuko yakomenya asense yani for communication purposes enyuomo ntobasa kwebanga no kwibura guoka no boerera nabaro bunyumbaga moteba ni bune binto bikoba no isaka so Genesis 2:24 abego tebanga enyuomo igebekiro for communication purposes oboererania koko some kitabu kindi ngo 1 Corinthians chapter 7 verse 1 to 5 igego tebanga for human completeness. Yes. Enyuomo igero egere mwanya bantu abo muikiranu yani abo mugima emanya kurukwenka ona atebariria nga enyuomo igemineti nga umusacha no mukungu na Yesu karime yabo ntubegeti bano abana neke gukora egwe mbuya naguta egutakonya korero tatige jano nere abantu bagokora akona kurarameka muntu anyetara iburu mwana nengenja akona kuramwa ekenyoro igaka obuneze zero mirene kebengi yani umuntu azareka ukubingeke ningi batakete kuna gotara una injendira abana bare konkwera no mwanye to muganone injiko ibora gakwa naende tuabuta naende tuchikoreta kande gakwa abantu baga abantu mbona tikosa kerra abantu lakini abantu ketikote bangati obumaene enyuomo egose goso kuibo enyuomo tigante benga tali okuibora guoka onyora abana tonyora Yesu no are negento kende point ende igego teba it is to answer the question why man and wife agaromo kunyomana igo kwera ni richibu ngangaki umusacha ningo no mukungu ningo agara twamanya gutwara duties mademero mukora asenka didi nyoro taranyoma Mr. Misi ego kware gocha mwao kwarushye bikoroto kwarushye sogishi kwabekere mesa iguru akariti no obegete kwarushye sati kwabeka igora didi obegete igora kwamanya kobeka bikoroto nyaro ye mesa ono koraire bikoroto byanze ngo jimiro jigora ndo bigochicha eye korekana ngatoikeraneti umukungu era karacha okotenga kero ukora kwaro bolire bwarega igatugeko mutuimo kegoro bikoroto mbiri kobe kunyaro akasi eba oironga ono biko byatioka kujirongo muraire buya igo eri mwanya bantu abo muikeranu tako na gweko ngamanyete nkoreto umukungu aje kuriki ejoke umukungu morente tinga kigaro cya korigendo kiyabe erinde yani monyora abana monyora lakini boera ni babuja naende erinde murubiri nyasawe kerane amatebe ano kumochere agotaba karibu sana Pastor Joyce meyo murubiri twagokire gokorora agotabanga uchumi ya pongira ngekera bangi banyere ko bakwanga oswasenyo mutasa ono nte anali gocha kuira neliana ki enyomero igere conversation ingige kogera nate bangi bitiriti ige bitiriti ekyagera nyakinga gicha uchi ikire chenyomo tiga gototebya nga no ikira ni ebintu byose biri ko ikira igugo ikira ni umukungu yo gochera kore mere muki bono igeta kiringa omumuraga ikire myaka 27 no hanya netwani kere kali nabo konyora yachakire kwegoge ekerego chaka kwegogi igoneri yange kuragura erinde nyarikane omuntu kabeiro monene diga ke myaka 27 tati goetane timose tigango tebinga matuke ngeiri eke kogera igo kongete kapisa bono go suma iri abantu bakaganko rore igete keiro nywa me myaka 27 tati go kole to gwatu mwana mutangi erinde nyarikane nyasa guseseni na mukao monene gago tebanga
nonye muna twateba nga bana na batachimba abo enyome yero na bieta keiro musacho nyome egekogera umurandi kianda egoteba nga omenye na mukao no mogoko bano ekiagera sama tukaya makeiga nyasako ire omenye no mogoko inseye rioba digere mukao yakoretera mogoko omaete Biblia na bekare goteba nga omogoko bw'omusacha n'omukungu nabere igo ere buya nonye ninche na matara ekero tu umiranete birengera limbia lengo ngoje turi konyora ba ege nje na mwanjete na kanyanya to ga soinywa mamoria ono mwana igacho automatic to toma itia sabit ege chacha binkonyara paires ono ingonya saujo ogokore bikone namba gwani karanyoma omenye na mukao no mogo ego ekiagero mogoko no ri gitariki awe kanya sa ko ri akoire iseye rioba no nyeme cyane ko teki anyero okay Yamana sana rege kurunga kia fumbati nonde meumoro velio no mwanjione ema kwambuka kurudisa mchia pipeline Nairobi ya watanga nkwanili aba pasta abu emeremo engia yogo sebiba kwena na kuchia aseke goligeke igore nyumo yobesi yobesha goteba yamana sana nonde meumoro velio tunazidi kubarikiwa epsiba mongare agoteba amen na kimoro velio yo nyara ko gocha singa kichibwenerete ase amatukayo mwelio eno kumachera na era Walter James agoteba nga family ego bari each person but it often involves love, support, and a sense of belonging. Tura kone nanga mwanai. Tura nanga obwanchani, ogo support so obaterana, amona sense of belonging. Ebi dembere benga njo ase enyomo utaka na pasta machuka. Bano iga ko tebang iga onta kete komenta nga amangana enyomo to kunyara wancha onye tubwatyo yo wancha. Igo bwanchani Nyasaye nabo begete ekaro mwanya banta beiro umuntu monene na kiatongirito umuntu agatonga opposite sex agatonga all sexes mwanya bante kera beiro umuntu monene igago admire yes uma eto taranyoma to kobogori gotende yonse kurubara onyome eguniende igo kurarigeria amaguru ngakiare akijokaine kwarigeria tukibuneje neriso buneri kwanya goteba ngimiureri yankakaki yani gwachaka igo yani igo bwanchani bwachakire esa ina atongeta abantu banchane na so bwanchani obu erinde akamanya kurwara akabeka ngaso eriyo bwanchani bobe naende gento konga togetherness kebe goikera ni obwanjani goiko omonto onyome onye tori konyoma igo tobwati obwanjani ngaki oratebe nga mbwanjete mo Nyasaye onye tibwanjete yo mino momenyete nere igo toikwebacha obwanjani bokoba igo gwadmayo omonto kwa mwanja bunare kwa manya go propose mwaigwana na mwachamo mwamenyamo igo buno yago teba engana yo bwanja nire yengenjo mono goika abantu banjane onye tonyu turanyomwa igoko na kwanga basacha ondoko chiko kwanira njo takete kokwana okona komogora na matuka ajintange jomire baba ngoja ande kore na aye ko kwanjiru na aye teba kwanja no musacha utari kwanja nejinga kijaye jigete mutu aye tuli borongo Basta ono inje ona ari goteba nga amma eno bwanja ni woko betereri ege kogera omusacha no mukungu dorekera omukumirana na maene nga seino teri asobo musacha na musacha osobo teri seino lakini go mumirana nchira obwanja ni gwamanya kungusomo ntonga baba gakinote nene nkobori elieta akigusego nakubwikani tonkoswa tari njo mobe lakini yabetereri nkobori elieta igoba no communication yacha mogo ikanange obwanchani bwachaka no bwanchani bwo betereri muntu tari gucyura igakuburinga ngakyatana ko ngakiresi minamboli na poli bahasi bano kwanyoranga umusaje uri gwanjire amanyi ngagakubetereri tari yo minare lakini no bwanchani bwa Nyasaye bwaba bwataniri igero bwanchani obuko bwatani bona mwabiro mukungu no musaje utatiga abakungu abange bata ikomanya umuntu kera nguburinga otale gotenenanga akomanya nyanga kyokomanya nje tindie bunyo gotenenia
numanyete nga kikwandora omukungu buno yitali gochonyora musaje okomunywa mabuya na bakomera chimbuche omuntu manya gwetie merondo mahata bune chigwayo chestima bono bono cha gwechai na indi chinga kichiabe kero chia ile chenywamo igo gotwara chindobo ege kogera chinga kichiri chia gwenerete chia etaneti ekero bono chia etaneti gwabe iro mogotu bono bongo esense bwate teriba igo bono enyome iri koroche ya korule moyo musaja tali orako boli rieta na bogoterera mino kwana gotebia abantu nga no boro gikene chinkwano chao cha korte changebe Dosie tabia sokota. Aya sokota tabia esibibuya sokapa nyora di muradi ndi diresito. Digo kwanere roba bas. Mokole nyangi wako mwinguse. Na yo rusie chamu mino. Bono ninki orato berere mino boire paka abantu bacha gotebanga kwa binya getiara bono esani yacha gotebanga chikamati chikali nyoka. Ya. Ande no ma sokie gai. Abaise kabande. Akaroba abutire mono igo bagotebanga turu chintu yatorogire twamanyire kinyoro torogire atumbata kitinyuamu rwetu na gokororoka kitukare kwatugutete chinga kichiao inyasa otebire abantu banyuamane onye chinga kichaigire. Asante sana narige okorokuwa obori Calvin watching live kwa mlolongo. Asante sana dore kasondiki atanga show ikomoto sana dore bili morao tango basemi obuya Buri, love it today. Congratulations pastors kumuranje nande muchiche nande motwegeri igoro ya mangana yenyuma nene enga. Amen. Nki pastors ndakwana. Chinga chito chiachire bya achire kabisa. Tugatire kachinke chitigarite igo. Pono tike tunyara ko batoko na obosemeria. Majina bokora pastor nonye ase chinga chito. Twatebera bange beke bisete nonye mechi. Elieme nene na Nairobi. Mchirenda misi kona nyamute myaka 5 yaitire. Nkigo chikokoraka. Kisi mikorunga igo chiyake runga igo goikera bone iga bado mangana alitaraba abantu bebisire bale ororoke rokende barote ngambara nyara ko bago ngosemeriki ngana yawe mwiki igo nale gotebanga ama eneri bagali okwebisa ekero okwebisa igo gokora chinga kichao oro kaiga muno musacho omoremu tebanga nyatoma etiko boli omoseke rieta chikasi ninjiro chigokonye erine nayonyora abantu nayogwenera oruku omonte kiagera nonya nincho moibori ninyibore tabana tinguta ko mwana na ko leta ti ya siata na ko leta omuntu asenga na bonko manya omuntu utakali nomo kiagera omuntu le nomo goikomoro lese ko yaye na ina ba agotebanga nindereti nonya tinda atware bintu omwako yoko ero yonde ko leta ndo omuntu ko bua ekero goji kwisa Nairobi abaibori bare ira singichira abana abamura bakwibisa omuntu gwibisa kumbe gaga tugete tukiuko kagane ribumburi muntu minire tuka Nairobi paka ukubori umwese ko omuntu oranga kaidi ya utieri rikongira yani bono paka omuntu kwanyora ngano na abaiseke bakuwa boete soka seino kingire tuki soke para nyora kasini yao omaete okoyega ekoro gochanja sana gochaki umweseke rieta abantu baraboga ata evomiora nero ekeruta likunyara kuboli umwesikerieta etikasi yao omuntu manyete kabisa gobeka mangana boronge ago emestai basi bono omuleroso agoeta kigere nayo nyoro omuntu mwamenye naende ibona liora rukumo sacha taribo saigo konganda koyobera isiko eneri ngana libe utako bomunyamwaka utako mchaka kunywame miaka ya 250 okoitera chindenda nona abantu bakuminga ngaibwa kabeire to kunyara kugingira none chinda ege kogera chinga kichao chako le shairi pastor igon komenta na nchenga abana ba minta bamwashirira ko semeria. I only want to speak as a professional that we have got all the potentials with our brains. We can be able to decide on what we want to become in the future. Yes. Egiara nure no bongo. Na ende ngo korabure tari charure tari bari mure. Amaene. Abongo bonyasa atoete igoboro bwengenje. Otake kugorero rirero naboko jegora kore no bongo. No bongo. Otake kugoro burimu naboko gora kore no bongo. Otake kunyuomwa na onye miaka yao ya chire. My sister, let me remind you, with all the potentials in you,
kate guguesibi bwebeke buya orobe tokonyora umuntu buya kama guta odisaitinga lero tiganyomu buna bona ganda ataka nonye na eri nsoke para ganga nintagete kunyomu mukungune ningije kurubara ikoreto muntu nando ngacho itimwango manya mukungo maremu ekiagero bongo mukorte kendo kie igonta kete indemi abana ba minto abasaba mwasiri okwegena gosoko semeria stiringa kinjira era kora kirio gwenete gokora okonga sama sabo asugo saba bunoko na gosaba gwetani ugosaba umaite to gosaba ikaranze isiko bigojere onye gotagete nyasa gokonye turi kogenda nga insabiri madina kiuna kora basaba ito bako na gweta chikanisa aga kwa barorera bakuri machuka basabiri babanyora bari bakuri biso abo tusabiri maingi na matuka erire nkonya nyoro muntu mwakoyo muntu tari kwereta bosa ekero gwasabire guikokora ensemo yao ni bwesi bibuya jara bantu mbatakiti konyo machuguni bweso ke buya mama ogingeri chinde ronye kwatwari chinde rwekengima bwereta rete anye na ndo tari style umuntu agoroyo no muntu erinde onyoro umuntu monyomane mamenye buna nyasaga niti tako na gweko ngi papa uchumi ge kongete natinta ke tikonyoma ngayo kobera onye tori konyoma ntebye gento keri tuate banga tugeta nes ngayo no igwete brango kobo ngayo kobera ya drum mundo nada kiranya na saka nayo ko eriki kiba watching live for wibencho na point taken na to kurenera buya omogaka anchero mokungu kogenda isiko ya Kenya okorega ingane iyonte gete pasta li bolira botokuri kanse tonya wala time Isaac conductor karibu sana Pastor Joyce Matara na Pastor Machuka asoba semia obuya tuagokire sana asante sana aizo arego abumbuya korenda interview mwako uyu ngamangana yo musomba yuko asante sana twarore kati ichuchumbe Pastor Machuka Pastor Joyce asengo jichinga kinebiro tuwakirege kamao amena ntoroje amaboni no kuganikero kende wabachu abarigire will create time that is it tocheke gimaga igama pema iga to isaratu nyara ko to kwala amangana yenyuma se sekondi berega paste ngana we mwali kigimando chikata itajetu chere ego nale gotebanga abana ba minta bamwe atotegereire nyasawe tutigaba sinna mangana yetu kuna kuegera tigatokonye ko yamenyera sobugu mubekero tukanyete ugoja gwata teria kabere nale gotebanga abantu bane bakuruma ruanga unabona umongana millions aligo yamba no mindo Thomas nabalisi bane bonsi bi ali aseri damisi nayole balisi bane bonsi bi babo Ezekieli babo Yobesi babo Mogere nuruja balisi baito babo Charisi abalisi baito bonsi kurubabo Isaka kurumate na Meshaki babo Joshua na basoroire nyasaba siseni no mukungu anagire sirende tajiko ngita baba tigatona kurenda nayo kora panyasa tagete asante sana sekonde mo ndiya mono sana igona ali kuiranira nyasa ingambia mono enywamo tali oburwaire enywamo tali okuragirirwa enywamo no goseseniwa abana ba minto swase kinywamo moleta abakungu muna jinsa kiro mwetani osi botware ko basabira litukori ya lero onde byasi okuro moya singite yenywamo lero ko gosabira toraso botuko nayo taboboke otware rango yukunywama erinda abayibuli bawo baisanike ko bare mo mwetani go aba minto bali mutaranyora abana igo tu abasabiri ngati mo kwa moyo nyasaye nagwata umurobiri igo nyasaye abagwate boko abaho moyo asobo magwaino wono kungukura igonko kwani umugako no kurukunga David Mataro mwalimu ritaya ko rwaro rabalisi bane be kanisa ya Gitenga wono manye kwambuka igongenda sakurukunga video ngo nyangeni amona jiri kiro mate nkwani baba nyagako minto nkwani babo mugaka elinde ku rwaro robono manye gocha kwani erikiko bibencho nando comment lyabo abasani bane babo meriki yage na inche nabona ale gotebo mwana na Eunice na bana bane bagakare na Nairobi abande kitui mwana na baseni mwana penalty no mwana Kevin amano mwana Kayusi ko Mombasa amana abande na Fredi amano moyo mukungu ayo ko Lydia na Lydia onde bonsi bi nyasanya ale ko basiseni wetani onsi abasani bane bonsi bi
na abakwanirie ase erieta ria Yesu abantu baminto begetuki na buyonge igongo batebinga mbiyamo ritwange crusade mona nabasesenie goetani osi omu pastor no korukugetare nere na mukwaniri no women on women ministry oyo minto Rebecca tiga mona nabasesenie ne kwaya ne agitenga church tata abasesenie. Asante sana abakora libo mona na singi choko nyora libaga ko sanga maintu na umuntu muri mbia mana singi choko ira chinga kicho na lenga okugani nkororo producer kagitano gena toko kubata na umurobe no chingo okugani nkororo kwa abategera libaitu banyara ko baba gosomirwa igoro ya enyomo nyoranga weekend otarasi ko batokwire na togendera mane kamugike amabere yatu achakiringa ndirikara ko batokwana na gose amen kwikirande weekend na satinga okonye tokugenda se o motimo komoke na boigo na ko batoko so asemeroberio ekobwatia imeandizi TV tokwana iro bolinga buya wemeroberio iye kobwatia imeandizi TV Mayamano Ndizi TV.